Okay, tuntok ka. 1. Kabila. Tuntok. Kabila. Tuntok. Isel, saka sa kasi. Kabila. Bako. Pero kung ano ko yun, hindi ka lang. Tuntok. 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 Sa imos, yung patakas ng tandi sa imos. Yun. Sabihin ako, mulino. Yun. Yung patakas ng tandi sa imos. Tuntok. Sa imos grandstand. Tuntok. Hindi ko alam kung Tuntok. doon ang starting papunta ka mga balikan. Tuntok. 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 Nung yun kasi meron na yun. Tapos na nila Tuk. sa amin. Tuntok. Kaya ngayon, Oh, nag-start pa lang reverse ako. pass naman. Yung galing ito. 1. Nag-register na ako para mapursige ang Yan. mag-practice. Balik sa ano. 75 ako. Yan. Yung 1. 75. Yan, balik. 2. Eh ngayon, Balik. 68 na. Kabila. Ayos yun. 60 na. Balik din dito. Five Pa. years pa din. Oh, balik din dito. Kahit dito. 1. Dito. 1. 2. Kabila. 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 Tok. Kabila. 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 Tok. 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 Kabila. Parang masira yung ano. Masira yung ano natin. Taking pad. Ganda pag nakakasira eh. Isa pa. Hingal ng hingal.